Kɛ däman nyal la ka̱m kɛ ni ciekdɛ ba ka̱m gat nyiman. So power an tɛ wi̱ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tɔ̱tɔ̱ go̱r ni ɣöö banɛ wä thi̱n. Kä ɣöö power jɛn kuanɛ gɛɛny wi̱ni. Hel kuanɛ gɛɛny kä nyal kɛ kuanɛ gɛɛny kä wur. Thaban kä ɣöö wecdan bɛ rɔɔdɛ jak kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ di bal bɛ wee wä nhiam. Gua̱a̱th in gɛɛny ni thi̱n la ɣöö banɛ gɛɛny in tämɛ la ɣöö banɛ maral ni mɛ canɛ cup kä ɣöö kɔn lam ni nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Mɛ mɔ community ɛ. Kɔn gɛɛny ni ɛ wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ go̱o̱ri jɛn ɣöö bi rɔɔdɛ wä nyɔɔr a jak wä thi̱n ni ɣöö bi ɛ ji̱ ni ɣöö. Lo̱cdan la ŋu kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Thaban lo̱cdan la nyal. Mi la lo̱c inan la ɣöö community dan kuël wee wä nhiam bɛ di balɔ kɛ bɛ dit ɛlɔ̱ŋɔ. Thaban ɛ nyal kä kɔn. Wa jiɔ ji̱ ɛ nyal ɛ di. Reason in kua̱c lɛ jiö jɛ nɛ nyal ɛ di. Thaban nɛ ɣöö bi kuɛn, nɛ ɣöö bi kuɛn. La kuɛn kɛ ɣöö tɛkɛ nyam mi ya ɛ dap kɛɛl. Otherwise bɛ wä la struggle mi la ɣöö mi bum ɛlɔ̱ŋ. Thaban nɛ ni ɣöö community dan in tämɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ rɔbɔ ɣöö la ɣöö bɛ dit ɛlɔ̱ŋ. Dit ɛlɔ̱ŋ no̱ŋ ɛ nyiɛ kɔn. Thaban nɛ research dee mi naan yɛ wä thi̱n ɛnɔ. Ɛnɔ bi research du biɛ lɛ bä go̱o̱r. Komi lar ni jɛ di̱t ɛ nyiɛ kɔn. Thaban mä ya ɛ dap ɛ la ɣöö thilɛ nyi muɔɔr run mä ya mä la ɣöö mä ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Bia wä struggle ɛlɔ̱ŋ. Kä ni bia wä struggle bä ni wä bia wä nööŋ cieŋ bä ɛ nyal. Ɛ jɛn rap inan ya kulɛ miss cieŋ ɛ la ɣöö ka dap kɛɛl ɛ yɛ bia wä struggle ni wä bia wä nööŋ ni jɛ. Kɛ ɣöö bɛ yɛ kulɛ bä dap gaat, and then bi community bɛ kulɛ wee wä nhiam kɛ jɛ. Thaban nyal la la̱th ni ɛ wi̱ni kɔn. Kä appreciation ni mi nan dee ni appreciate kɛ jɛ. Kɔmi jiɛn nɛ run, nɛ run la nɛ run. Thaban mä la ɣöö mä ci Kuoth ɛ naŋ la ɣöö kinɛ ni kuɛn. La kuën ɛ ciek nɛ cieŋ gua̱n ba wee yɛ ba ka̱m gat nyiman. Thaban ɛn go̱o̱ri jɛ ni ɣöö yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä let us study kä nyal kɛ rɛ. What does it mean kä nyal? Jɛn nyal tekɛ power kɛ thilɛ power. Gua̱a̱th mi jiɛn ɛ go̱o̱ri jɛ ni ɣöö bi wä thi̱n. Kä ca nööŋ ji̱ ram mi raan have news and analysis. Ɛnɔ. Kä gua̱a̱th mi jiɛn ɔ ni go̱o̱ri ji̱n ɣöö ji̱n nyal il tekɛ power kɛ thilɛ power. Thaban mi yiëë jiɛ mi nɛn cieŋ in tämɛ ni cieŋ in la cieŋ. Mi la cieŋ gua̱ndun ji̱n nyal yɛn ɛ dämuɔɔrɛ ni state in ɣöö dee naŋ nyal. La thia̱a̱n ɣöö wa wä naŋ ɛ wur. Ko nyal ɛn jɛ ram kɛl. Thaban biɛ wä jiɛ la ɣöö nyam inan dap kɛl kɛnɛ gan mani. Ɛ jɛn bɛ wä te responsibility kɛ gua̱c ciëndiɛn kɛnɛ gua̱n. Thaban nyal ɛn jɛ ni dee wä te responsibility mi wä na kä thuɔ. Either will be fair kä kɔn kä community dan kɔn nuɔri wanɛ wä ra jawu wanɛ kä bɔwni kɔn banɛ ta̱rɛ banɛ wä guiy ni gɔaa. Thaban mi yiɛ wä jiɛ ni nan in kualɛ wä cɔl gat do̱o̱p ɛn a wä jiö nɛmɛ ɛ gua̱c cieŋ gua̱c dɔŋ. Thaban kä jɛn dee wä dap ɛ gat nyiman. Ɛn wur mi jiɛn ɔm bä yɛ bɛ lar jiɛn ɛ gua̱c cieŋ gua̱c dɔŋ. Ɛ la wä kuɛ gat nyiman, thaban ɛ gat nyiman ɛn kɛn kɔn dee wä dap ɛ kɛn. Thaban ɛn nɔmɔ go̱r ni jɛn ɔ banɛ history kɛ dee. Otherwise mɛ la bi gat nyal mi wi̱i̱ rɔl wä pal wä ba i̱ joc guäär nani ni la wä ca ɛ dap thi̱n. Ti kɛ riɛk ji̱n gat nyal mi yɛn ɔ. Kɔm yiëë jiɛn ɛmɛ mɛ wä wee cɛ cɔl ji̱ gat nyimuɔrɛ. Thaban ni man ni la man. Man ni la man ji̱n gat in kulɛ gat nyal deri yɛ wä naŋ duëël la wä deri kɛ dap ɛn gat ti yɛn tɔk kä ŋurɛ bɛ yɛ wä cɔl gat nyimuɔr. Kä ŋurɛ bɛ yɛ wä cɔl teni yɛn ɛ power. Thaban nyal go̱r ni ɣöö banɛ loc jɔɔdɛ kedɛ banɛ ta̱rɛ banɛ ji̱ ni ɣöö nyal. Ɛl tɛkɛ power kɛ thilɛ power. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia bä ca̱r thi̱n yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kedä. Pa̱lɛ wɛy ɛmɛ la ɣöö ŋɔaani kɔn ti̱ti̱ banɛ wä thi̱n. Banɛ te ni kɛ nɛy ti la ɣöö bi ca̱r rɛydiɛn ɛn ɣöö gɔɔydiɛn ɛ gɔw kɛ kɛ ɣöö di. Mi ba bä thi̱n yɛ. Mi ba bä thi̱n yɛ. Gaat nä run thil kɛ power guäär nani la mɔ gua̱c ciëndun kɛ lɛ gurun. Teni nyami mɔ nyal teni ɛn ɛ power. Kɔn la nɛn yɛ la ɣöö nɛ nä run la ɣöö cieŋ cɛ la ɣöö cieŋ ci yiëëdɛ yɛ jiɛn guɔ̱mä la ɣöö kenɛ ni kuɛn ɔ. Kuɛn kɛ ciek ba wee ba naŋ duëël ɛ gat nyiman. Ɛn ti ba wä dap ɛ gat nyiman bä ŋurɛ la ɣöö gat nyimandiɛn. Ŋot ɛ ba wä cɔl lä gat nyimandiɛn. Yani instead ɛn ɣöö dee consider ɛ gua̱ndiɛn. Yani nyal ɛn jɛn ya la̱th kä weak side ɛlɔ̱ŋ. Kä ganun mɛ la ɣöö ka̱n ɛn car ɛ gɔaa la ɣöö nyal tekɛ power ɛlɔ̱ŋ. Nyal ɛn jɛn kui̱n nakä jɛ. Kä nyal puɔ̱nydɛ by herself. Ɛ jɛn in gaatkɛ. Ba däman in mɔ, däman in nyal, ba kulɛ bä da̱k gaat ɛ kɛn bi kulɛ wee jɛ, ba kulɛ wä cɔl i̱ nɛmɛ gat nyimanda. Kä jɛn in kukɛ lɛ wä da̱k gaat kaman. Ɛnɔ, nɛ yien ɔ yan ɛn ɛ guic, yan ɛn ɛ car kɔn wä ri, nɛ wä ganundan ɛn wä cɛ gɔaa. Kɔ nä run ɛ la wä mi tiɛk, mi tɛ nyiman. Mi yi tëë gaat. Mi ya wi̱i̱ nhiamdun ɛ Kuoth ɛn cië kuɛn ŋa mi ba wee ɛ ba naŋ duëël ɛ gaat nyiman. Ɛn ti wee wä dap ɛ gaat nyiman, ɛ gat nyiman, ɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Ɛn go̱o̱ri jɛn wä disturan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri mi wee yi gɔ̱a̱r kädɛ luɔy wanɛ kä maraja kädɛ. Go̱r ni jɛn ɣöö tɛk gua̱th te la ɣöö denɛ debate thi̱n kɛ with the powerful. Kä gɔl mä la ɣöö nyal kɛnɛ gaan mani mä yakɛ daf. Ɛŋa ni mɔ powerful. Go̱r jɛn ni yɛn ɔ cu ja jɛn yɛ kɔn confuse kɛ gua̱a̱m bär ɛlɔ̱ŋ. Thaban mɔ la jiɔ yɛn, I'm a part of human ti kɔn in la ɣöö. Mi ŋäci ran ni gɔaa. Mi ŋäci ran mi cɔal kɛ overthinker. La jiɔ ji̱ la bä overthinker. Kɔ mi yɛ guic ɛn ɣöö thaban mi yɛ jiɛ la ɣöö nä rum la ɣöö mi kɛ dɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ naŋ herli. And then kä tɛ nyiman mɛ yakɛ dap kɛɛl. And then ɛn nyiman, ɛn gaat nyiman pua̱nykiɛn ba kulɛ jiö yɛn wuni bia nä run ni bia jɛ kuën ciek kɛ la ɣöö mi ya kuën ciek bänɛ ba wee ba ciek dee ba naŋ duëël ɛ gaat nyiman. Thaban who is the powerful? Kän ti bɛ bi dap. Ɛn gat nyimandiɛn. Ŋot ɛ la ɣöö ba bɛ consider ɛ gat nyimandiɛn. Instead ɣöö dee cɔl ɛ gua̱ndiɛn ba bɛ cɔl ɛ gat nyimandiɛn kaman. Nɛn ti yɛ dap ɛ la jɛn puɔ̱nydɛ. Ti kuɛl ɛ dap närɛ. And instead ɣöö dee cɔl ɛ gua̱nda that wa cɔl ɛ yɛ la bi gat nyimanda. Namɔ go̱o̱rɛ question mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔn. Kä nööŋ ɛ ram ɛ raan health news and analysis. Mi go̱o̱ri jɛn wä bia wä car thi̱n. Bia ta̱rɛ bia wä guic. Bi ram in bi carɛ mä dɔ̱ŋ bɛ wä nööŋ kädä. Kɔn in ya jiɛ la wä dee abuse in tämɛ. Ɛ la wä dee wee ji̱n la bi gat nyimaari dee luäŋ ɛ lap. Dee rɛ kulɛ luäŋ ɛ lap mi nään bä mi dap ji̱ bä dee rɛ luäŋ ɛ lam bä. Kɔ mi yiëë bä ji̱ ɛn tämɛ ni nɛy ti kɔn in la wä te närikiɛn. Jiɔk ji̱ näru la bi gat nyaal dee luäŋ ɛ lam. Kä näru mi ji̱ kulɛ dap ni ɛ gaat ɛn gaat näru dee luäŋ ɛ lam ɛ kɛn ɛ puc. Kä dap ni kɛ la ji̱n. Thaban ɛn ɛmɔ cɛ bɛ car la wä jɛn bumɛ lɔŋ. Go̱o̱r ɛ la̱t kä community dan kɔn wärɛ. Näru mä la wä ti kɔn kulɛ dap kɛ gaat näru. Kä ba i̱ jiö la bi gat nyimanda dee kɔ ji̱ luäŋ ɛ lam. Kä la bi gua̱ndiɛn. Thaban tɛkɛ tä go̱o̱r kɛ wä ba community nuɔrɛ ba confuse kɛn. Ɛn wi̱i̱ rɔ rɔ la̱thi̱n rɔ ba i̱ luäŋ ɛ lam ɛ ram ɛ dap i̱ ji̱n a gar wi̱i̱ gua̱a̱r bi koot bi yɛn ɛ dier mi yɔal ɛŋu bi yɛn ɛ tiac muc bi lɛ yɛ dier mi yɔal kɛ muc bi lɛ yɛ liac bi yɛn ɛ tiac in la tiac. Kɔn ɛn i̱ dap i̱ la ji̱n ba i̱ bi jiök kɛn ɛ dee kɔ yi luäŋ ɛ lam ɛ kɛn. Ɛ ji̱n gat nyimandiɛn ca ku kuɛn ɛ ciɛ näru la wä biɛ lath duel ji̱n gat nyimandiɛn. Nɛn ti kɔn kulɛ dap la ji̱n ba wee yi ji̱n ɛ la bi gat nyaal i̱ dee kɔ yi luäŋ ɛ lam. Ji̱n. Ji̱n. Bi li̱i̱t ɛmɛ ya kɔn mislead kɛ jɛ mɛ. Go̱rɛ jɛ ni banɛ thɛr banɛ luɔny ni dɔɔr. Banɛ wä ja̱a̱dä dɔaar bɛ duɔth bɛ to̱rɛ to̱rɛ. Thaman mi yiëë jiɛn tämɛ min larɛ gaat näru ɛ kɛn dee luäŋ ɛ lam ɛ kɛn kä dee pil sumsani ɛ ya ŋäc yɛn wä dee la gua̱ndiɛn. Ni gaat näru ni dee gaat näru kɛn dee luäŋ ɛ lam ɛ kɛn. Ɛ lam gat nyimandiɛn kurɛ la gat nyimandiɛn kä näriɛn ɛ guɔ la ɣöö cɛ jiɔm yup ɔ. Ba wee ɛ ciemɛ ba naŋ dueelɛ gat nyiŋu. Gat nyiŋu bä yɛ wä dap kä dee rɛ luäŋ ɛ lam. Go̱o̱rnɛ history kɔn nuɔri. Ɛn ɛ thoŋ ɛn ɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋɛ tɛn ɛ rɛy riɛmdan. Mɛ nɛn ɛ gaat kɔn ɛ la wä kui̱ ja̱a̱ni mɛ ŋu. Tɛn ɛ rɛy riɛmdan. Tɛkɛ genetic mi kɛ liŋ. Tɛkɛ ram mi ken ɛ understand ɛ gɔaa ni wä jɛn ɛ power ɛ la tɛk wini. Thaban mi ken i̱ power mi ken ɛ understand. Tɛkɛ human being mi yak ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ŋäth power. Kä power yi bi a bi̱i̱th ram mi dɔ̱ŋ kɛ jɛ. Power kɔn ŋäth ri jɛ nu ji̱n ti kɛ power wi̱ni̱ndiɛn. Gua̱a̱thdu mi la buɔ̱mdu tɛ wi̱ni̱ndiɛn. Taban buɔ̱mdu nɛ mɛ mä la lɛɛr rɔɔdɛ nä gɔaa la jɛn ram inan la kui̱ buɔ̱mdɛ. Ɛ jɛn ram inan la wä pɛn nä ko̱dä. Kɔmɛ la bi wä nɛn la wä bi wä pɛn nä ko̱dä mɔ ɛ ram inan kui̱ power. Ɛn jiɔn kɔn i̱ special bɛ dhiat kɔn ga nuɔrä. Kuanɛ power an kuanɛ study. Ɛn power cu ja bi ɛ violate. But guic wec inan ba violate ram a dɔŋ. Question ni mi no̱o̱ŋ raar ɛn walɛ mɛ thiee yɛ mɛ kä wec nyɔɔr rɔɔdu raar ja wä jɛ kä bɛ yuk gä. Nääru dap kɛ dap nä ɛ la ɣöö raan kɛnɛ nyiman. Taban dap kɛ jɛ gaat. Ɛ gaat nyiman. Ciëëndɛ min la gɔlɛ ba dap gaat ɛ gaat nyiman. Kä wɛr rɔɔdɛ wä jiɛ la ɣöö gua̱a̱th cieŋ la gua̱a̱th cieŋdiɛn kɛnɛ nyiman dee wä naŋ ɛ jɛn ɛ la ɣöö gaat ɛ ti kɔn kual dap jɛ nyiman. Wa gua̱a̱th cieŋ la gua̱a̱th cieŋdiɛn kɛnɛ gua̱ndiɛn ba wee ci jɛn ɛ gua̱a̱th cieŋda. Taban nyal la wa wä ya̱n ɛ dɔr. Liŋ ɛn ɛn gɔaa kä yɛ nyɔk repeat kɛɛl biɛ kulɛ liŋ. Thaban mi yiëë jiɛ la ɣöö gaat nääru. Ɛ la ɣöö gua̱a̱th cieŋ inan imɔ gua̱a̱th cieŋdun. Min ɛ la ɣöö gua̱a̱th cieŋ muɔɔr kɛnɛ nääru min an yi kulɛ dap gaat. Thaban ɛ gaat nääru ba gua̱a̱th cieŋ ba wä naŋ kɛnɛ gua̱a̱th cieŋda. Thaban dap inä kɛ ji̱n bä kɛ mat ji̱n gat nyimandiɛn. Kä ba i̱ wä jiö nɛmɛ gua̱a̱th cieŋda. Thaban ɛn yien ɛmɔ go̱o̱r nɛ jɛ nɛ gɔaa ji̱n wik inan yi̱ rɔ pa̱r wi̱ic. Tɛ ri dap nɛ ji̱n kä ba i̱ wä jiö gua̱a̱th cieŋda. Thaban gat nyi la ɣöö nyi muɔɔr gatdɛ ca la ɣöö ca ciekdɛ ya wä läth duëël inärɛ. Nyi muɔɔr la nyi muɔɔr ca ciekdɛ ca gatdɛ ca ciek gatdɛ ya wä läth duëël inärɛ. But ji̱n gat nyal wi̱i̱ ciek nääru wi̱i̱ wä la̱th duëël. Thaban go̱o̱rɛ marä mɔ go̱o̱rɛ nɔ bi study ɛn ɣöö jɛn who's the powerful. Ɛ ŋa̱n in te power. Ɛ nyal kɛ jɛn ji̱n wur in daw kɛ rɛn nyal. Ram in dee duɔth guɔ cieŋ ɛ ŋa̱ dun kä yɛn ɛ i̱ da̱rɛ wi̱i̱ ti. My question in an in ci bi confuse. Ram in dee duɔth guɔ cieŋ guurun kä yɛn ɛ i̱ da̱rɛ wi̱i̱ ti ŋa̱ dun. Ɛ nyal kɛ ji̱n. Kɔ mi yi ria̱a̱r ɛ nyim ɛn gaat nyimuɔɔr ɛn kɛn ba i̱ kuën ciɛ kɛn. Kä mi yi nyimuɔɔr mi yɛ ria̱a̱r ɛn la ɣöö yɛ nyimuɔɔr ciɛ ɣöö kuën ciɛ kɛ la ji̱n. Mi yi confuse ni yɛn a go̱o̱r ɛn ɣöö biɛ car. Thaban ni gua̱a̱th cieŋ la gua̱a̱th cieŋdun ji̱n nyal yɛn a guur la wä te, la wä te nä dämuɔɔr. La wä te ni ɛn rac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä mi biɛ la wä jiɛ la wä dämuɔɔr. Gaat ku ji̱n nyal ɛn kɛn kɔn ba wä kuën ciek kɛn run. Mi tɛ mi yiɛ wee nhiamdun bia wee yɛ gaat kä kuën nä run nyal. Kɛ mi ya wä kuën ɛ gaat mani bä ba wee yɛ ɛn ɛmɛ ba naŋ duëël ɛ gat nyiŋu. Min kulɛ gat nyimandiɛn. Yɛn confusion inan in ala ɣöö tho̱ŋ kɔn tho̱ŋ in tämɛ. Ɛ ci lööl gat kuɔth ni ci wä lan ja̱a̱ŋ. Luɔcnɛ jɔw. Jiɔni yiɛ kɔn guɛynɛ ta te buɔ̱m buɔ̱m, te buɔ̱m buɔ̱m ta la ɣöö te la kuanɛ drive nä. Kä canɛ kɛ guic ɛ gɔaa. Thaban ji̱ raan la guiy ni mi bum. Mi wi̱i̱ guiy ni mi nyun nyun. Thaban ci kɔn nyuɔn kɛ na kɛn tämɛ. Kɛ te buɔ̱m buɔ̱m guɛy kɛ yɛr kɛ mɛ thia̱kɛ. Kɔnɛ nyalɛ wa̱a̱dɛ la wee yi galɛ yi jɛn bɛ wä ciendɛ. Thaban la wee jɛn cäŋ bia ɛ tɛy ni cäŋ imɔ ciendun yɛn gan nyiŋu. Bia wee yi jɛn nyalɛ bɛ wä ciendɛ. Thaban in cieŋ in mi la wee jɛ kulɛ ba̱ny yɛ wä ciendɛ. La guɛ yɛ yɛrɛ ma la wee thilɛ rac thin. So mi lun, mi nɛn ruac mi yɛn tekɛ part of abuse. Ruac mi yɛn tekɛ part of abuse. Ko nɛn kɔn ni gɔla nɛn mɛ ya kulɛ bi jiäkni kɔn jaŋɛ. Bi wur bɛ wee yɛn mɛ cieŋ gua̱a̱r. And then instead ni dee nyal dee te hak bä dee na jiö jɛ na cieŋ gua̱ndan. Kɛ mi yɛ wä lar a cieŋ gua̱a̱r bä kɛ dɔŋ. And then bi yu humiliate kɛ power nan te ji̱ jɛ. Ɛn jɛ na la wur ciëndan ɔ. Oh God, kɔn luɔ̱cnɛ dan kä diɛɛr mi yual kɛ table kɛl at this time. Kä ɣöö let us value ourselves. Value nyimɔɔr. Kä ba i̱ value nyimɔɔr. Thaban nyimandan, nyimandan always ɛn jɛ ram mi la kun a value dɔ̱ŋ. Ma la nɛn jɛ la wä tɛm i̱ yiëë jiɛ bɛ wä wath dhɔt dämaar. It's very rare ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi wur bɛ wä wath dhɔr nyimar ɛn nɔmɔ yani very tough ɛlɔ̱ŋ. Kɔnɛ nyimɔɔr mi yia gak la ŋo̱o̱k rɔɔd ji̱n wur ci wä dhɔrɛ. Ba dee nyal bɛ la ŋɔɔc jɛn thi̱n. Bɛ wee wath dhɔr dämaar. Yɛn division nan yi ja̱ŋ yɛ com ni rɛydan tämɛ. Luɔcnɛ na wi̱i̱ köli kɔn, kɔn gaat nyiŋu. Banɛ kulɛ wä guic. Thaban wur jäŋ mi nan gaat guɛc jɛ la ɣöö tin lärɛ. Lärɛ kɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛ rum. Nä kä kɔn kɔn nuɔri. Thaban wur jäŋ mi nan guɛc jɛ thilɛ rum ɛ dɛmɛ jiäk rɛy tekädɛ kä life. Kä mi lar jɛ dee te rum jɛ. Wuni gaat maar ma riŋ ni nuɔri kä ja̱ŋ ɛn tämɛ. Ɛ wa wä pilis ni ja̱ŋ. Thaban gaat ja̱a̱ni lar kɛn ɛ racdan ɛ kɛn ŋot kɛ te ɛn ɛ kui̱ ja̱a̱ni. Thilɛ ja̱ŋ mi dee mi li̱eŋ ala wä te kui̱dan bi wä liŋ yi ja̱ŋ yɛ kɛ attack. Gɔakɛ kɛ tek lar kɛ racdan kä te kui̱ ja̱a̱ni ban mi yiëë jiɛn tämɛ wun nuɔri jäl ni kɛl roth roth kɛ ja̱a̱ŋ. Mi naan mi ka̱n ɛ study nɛn gɔaa. Canɛ dee mɛ bum kɔn nuɔri. Bumdan bɛ la ɣöö banɛ bum kɛ ɣöö cä banɛ ŋɔaani banɛ kɛ la jiɛn ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. And instead nɔ banɛ kɛ jiäk kɛ easy way. Banɛ kɛ jiɛn ɛ kɛ jɛn struggle mɛ, struggling ɛ ta̱n thi̱n ɛ. Kä struggling gari cia jɛ witness. Cia jɛ witness kä wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col. Cia jɛ witness kä wur mi cɔal kɛ Gatwec Gatkuoth. Cia jɛ witness kä wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ. Cia jɛ witness kä anybody. La jäl kɛɛl kɔn bɛ wee lap ɛ nuɔr. Ɛ yɔmɛ yɛ wä give up bɛ wä community ma dɔŋ. Tɛ gua̱a̱m bia witness bia jieth thi̱n, bia nyɔk jieth thi̱n in gaat nuɔrä ti kɔn in la ɣöö cia ji̱ bi ŋa̱c in ɣöö nɛmɛ. We have to deal with it. Ŋɔaani gaat rian kɛ witness along. We did it. Gat tɛ nɛy te yakä naŋ raar meni gat det yakä. Cuɔ kɛ naŋ raar ɛ kɛn. A ca lueŋ ni kɛ kɛn. Cuɔ wur mi yɔal ɛ taŋ ginyɛ yuɔ naŋ raar ca lueŋ ni jɛ. Gat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Canɛ la idiɛn, canɛ loss ni kɛ ɣöö kɔn can dan lɛ thuɔ̱k kä community dan. Ɛn nan ciɛ ɣöö ca ran ya ca ni ɛ Kuoth. Ma la wa ca ran ya ca Kuoth ɔ. Gat wee gua̱rɛ kac. Raan tɛkɛ nɛy ti ca rɔ diɛɛr yal kä ni ɣöö ba riɔ̱r ɛ kɛn. Mä cia yɛ wä pal kɛ, mä cia yɛ wä pal kɛ nɛy tɔ̱ ca rɔ diɛɛr yal kä ba riɔ̱r ɛ puc, ba riɔ̱r ɛ nhiamdun bia yɛ nɛn, bia yɛ witness ala yɛn. Cieŋ gaat kɔn ëë yi ria̱r ɛn walɛ. Cuɔrɛ diw gaat wee gua̱a̱r. Thaban raan ji̱n mi yi rɔɔdu tek raar, mi yi rɔɔdu tek raar rɛy nɛn ti kɔn ɛ la ɣöö ŋa̱ckɛ ni thuɔɔdu. Thaban riɛk ɛmɛ. Ji̱n mi yi rɔɔdu woc rɛy nɛn te ŋa̱thkɛ ji̱ kɛn. Ɛ ŋuan ɛ nɛy ti ŋa̱thkɛ ji̱ kɛn. Ɛ ci rɔɔdu wä la̱th kä rokɔn ɛ la ji̱n. Gat wee gua̱a̱r ciɛ rɛ na kac. Thaban ɛ nɛy ti kɔn in dee iluäk kɛn ci kä isolate. Thaban isolation ɛmɛ ɛn jɛ ɛn la bɛy ni ɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nɛy in dee iluäk kɛn mi ci kä you isolate kalas. Wuni kɔn mɛ ria̱r kɛ mɛ. Mɛ ria̱r kɛ mɛ, ria̱r kɛ kɛ ɣöö cä ji̱ raan bi jiɛn ni nhiam ciɛ muɔɔri. Mɔ ti kɛɛl kɛ mɔ, mɔ ci näk ɔ ŋu. Ji̱n mɔ ti kɛɛl kɛ mɔ, yɛn ɛ mëë Peter Gatdet mëë kuɛ mac kuɛ yɔ̱r Bor. Ɛ rɛy gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ tɛɛ kɛɛl kɛ jɛ Bor ɛ puc dee nääth thi̱n ɛ puc. Derɛ li̱w thi̱n ɛ puc ɛ la ɣöö ba witness ɛ kɛn. Kä mi yiëë bi jiɛn ɛ rɛy kɔn ɛ naŋ ɛ Peter Gatdet raar ɛn tämɛ. Thilɛ general mä bi liŋ ɛ kɛ. Thilɛ ram mä la ɣöö mä bi liŋ. Mä movement ɛ mëë ca wä cɔl ɛ wur mi yɔal ɛ Peter. Ɛ walɛ ɛ kuɛ jɛ jakä ɣöö ɛ leader ɛ. Taban ni yɛn ɔ la nyuɔth ɛ jɛ ɛn ɣöö kɔn gaat Nuääri kɔn ɛn we know. Ɛn ɣöö ram ɛ la naŋ ni jɛ diɛɛr mi yual kɛ naŋ ni rɛy lieth ɛn ɛ ite la ɣöö they already promise themselves ɛn ɣöö ba naŋ kä diɛɛr mi yual kɛ promise land la lar kɛ nɛy ti la lar kɛ yɛ kɛn. So wuni ti̱ti̱ ca̱r ɛ thi̱n ɛ bum. Taban ji̱ raan mi cääri, cäär wu jɛ la ca̱r mi bum. Taŋ Ginyɛ nɛn ɛ kɔn ɛ naŋ ɛ wur mi yual ɛ Taŋ Ginyɛ kɛn nɛmɛ. Ɛ ŋa mi nyɔk jɛ nyal ɛn tämɛ mi ta̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa mi nyal jɛ. Ɛ ŋa mi kui̱ support ɛn wur mi yual ɛ Taŋ. Taban ni ti kɔn la ba inaŋ kä diɛr mi yal kɛ in ba inaŋ ni puli la pul kɔ. Mä ki̱n kɛ jiɔ yɛn wen ɛmɛ lär yɛn ɛmɛ jiɛ. Taban gɔaa ni ɣöö ji̱ raan bi na bikɛ gaak. Riɛk ram mi yi̱n a gak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mä la teri tɛr, mä la teri ram mä la wä cia tɛr tɛr. Ɛn ɛmɔ la jɛn la nyuɔth jɛn wä ji̱n la bi wek kä life du. Kɔ ji̱n mä teri tɛr ram mä la wä cia tɛr tɛr yɛn jɛ. La bi wek. Kä nɛy ti kɔn in la wä tin kua ji̱ lɛ bä naŋ raar kɛn bä. Mä ca ji̱ wä protect kɛn run bä. Ŋuɔ̱t la bi wek. So mä la bi wun nuɔrä. Mä la bi wun nuɔrä. Mä la ŋääthi rɔɔdun ɣöö ji̱n mi ji̱ dhal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä tɛkɛ nyimuɔɔr mɔ ya dap kɛɛl. Mɔ nɛy ni jɛ la ɣöö dee ji̱ kuën ciek kä ba wee nɛmɛ ciek ŋuukɛ. Ɛn in ba ji̱ dap gaat ɛ gaat nyimuɔɔr. Kä ŋa̱a̱t nyimuɔɔr kɔn ya ikulɛ da̱p kaatɛ kɛn. Ŋut kɛ ŋa̱a̱t ti kɔn ya kulɛ da̱p ŋa̱a̱t nyimuɔɔr ba kä wä cɔl ɛn ŋa̱a̱t ti kɔn ya kulɛ da̱p kɛn ɛ cä. Ɛ lap, ɛ yɛn ɛ lap ɛ ŋa̱a̱t nyimaar. Mɛ wal wä nyɔk cɔl kɛn ɛ lap ɛ ŋa̱a̱t nyimaar ɔ ŋu. Kä ŋa̱t nan ya dap nɛ gat nyimuɔɔr. Wɛ gat nyimuɔɔr wɛ wä cɔl ɛ lapi gat nyimaar. So go̱o̱rɛ nɔmɔ la lot ni ɣöö di jɛn. What is the meaning pul kä jɛ? Kɔn cieŋ ya yɛ dap thi̱n ɛmɔ run kɛnɛ guurun ni ŋäc jɛn ɣöö pilan yɛ dap. Cɛ nyiŋu yɛ dap. Pilan ɛmɔ mä yɛ dhal cieŋ. Ba kuën ciek ba wee ciek pilan. Ba wee ciek ɛmɔ mä tɛ gat nyiman ni i̱ del. At least mä thilɛ gat nyiman ni ya wuni. Ba wee inɛmɛ ba naŋ duëël ɛ gat nyiŋu. So la wa wä jiö bi rɔɔdu go̱r cɔw la ɣöö mä gat nyiman la ɣöö cikɛ ŋot kɛ la ɣöö ŋot kɛ kɛ yaŋ. They thilkɛ power. Mɔ la no̱o̱ŋ jɛ ɣöö ji̱n diɛr mi yɔal kɛ ɛ ram inan ya kulɛ dap kɛl in nyiman mɔ la no̱o̱ŋ jɛ ɣöö ba iwä dieth gat ɛ gat nyimuɔɔr ŋu. Thiee rɔɔdu kä go̱r jɛn ɣöö bia bä raar run ɛ raan bä yɛ bä ley yään ɛn gɔaa. Ji̱n wur inan in dap kɛl kɛnɛ nyimani. And then mä tɛkɛ mä la ɣöö ci jakä bi riaw. Ba ciek ba kuɛn ɛn ɣöö ciek ŋu ba wee ba naŋ duëël ɛ gat nyiman mä di̱n mä nyimuɔɔr run mä jɛn mɔ kɛɛk. And then ciekdu ba naŋ duëël ɛ gat nyimuɔɔr. What does it mean? Kä nyal. Kä cieŋ la cieŋ. Ca la ka̱m kɛ nyal. Cieŋ in nyal kɛnɛ gat mani ya dap thi̱n ɛ gua̱ndiɛn ca la ba̱ny kɛ nyal. La ba̱ny kɛ nɛ wuni ti tɔ̱ wuni. What does it mean? Lot ni ɣöö di. Go̱r jɛn ɣöö nɔmɔ bi raan ɛ bɛ ley yɛn bɛ ley yɛn ɛ gɔaa mi yɛ kui̱. Kä guɛcä jɛ ca la ruacɛ kä mi kuecä la ruacɛ kä mi ŋa̱cä luɔtdɛ nä gɔaa. But go̱o̱rä jɛn ɣöö mä ji̱n bi ŋä leny ɛ ŋäcä ŋɔaani go̱o̱rä jɛn ɣöö bi ɛ bɛ ley ɛ nä gɔaa kedä bɛ kulɛ bä liŋ. Ɛn ɣöö nyimuɔɔr tɛkɛ power kɛ thilɛ power. Ciɛ muɔɔdɔɔn ti tɔ ciɛ muɔɔdɔɔni pua̱nykiɛn na la ɣöö mä la ɣöö gat inani la ɣöö kɔn ciɛ muɔɔdɔɔni. Yani kɛ ciɛ mani muɔɔr bi kulɛ cɔl kɛ ciɛ muɔɔr dɔɔni. Mi wee ciɛ gua̱a̱r dɔɔni. Thaban kɛ ciɛ guuri, kɛ ciɛ guuri guur. Thaban ciɛ muɔɔr dɔɔni kɛ ciɛ mani muɔɔr. Ciɛ guur dɔɔni kɛ ciɛ guuni, kɛ ciɛ gua̱ni guur. Ɛ jɛn la wa ciɛ ma dɔɔŋ kɛnɛ ciɛ gua̱a̱r dɔɔŋ. Ciɛ ma dɔɔŋ ɛn mi bi wee ciɛ ma dɔɔŋ ɛ gat nyal. Mi bi wee ciɛ gua̱a̱r dɔɔŋ. Ɛ ciɛ gua̱a̱r dɔɔŋ. Thaban ɛ gat wurä. Ɛn kɛrɛ wä tɔ̱n ti kɔn la wä la different ni kɛ. So what is the difference diɛt mi la guɛy ɛ yɛn? Kä guɛy nan in derɛ bɛ la̱r kɔn jɛ kɛ dɛ. With the powerful in cäŋ. Kɛ can dan abuse. Ɛ jɛn question in go̱o̱r in ɣöö bä bɛ rɛs abɛ ni yɛn ɔ kä go̱o̱r jɛn ɣöö dee raan ɛ luɔ̱c cä bä. Mä go̱o̱r jɛn ɣöö bä mä wi̱i̱ live video mä wi̱i̱ jɛ wä lɛp kä biŋä naŋ thi̱n. Biɛ kulɛ bä ley yä mä ka̱n liŋ ɛ gɔaa kädä. Kä guɛy jɛ ŋa̱th rɔɔdɛ nä gɔaa rɛ yieen kä ɛn imɛ yɛ bɛ raar kɛ jɛ. Cɛ study nä gɔaa kä cɛ ta̱a̱dɛ yɛ guic kä meni power yɛ guic ɛn ɣöö power ɛ bɛ nikä. Duundɛ ŋɔaani da̱ŋ rɛw la guɛy yɛ weakness dɛ kɛnɛ power ɛ ko̱n rɛw ti la guɛy yɛ kɛn. Mi nan in te weakness kä ca weakness dɛ lat ɛn jɛ nan la kualɛ bä lar. Ko̱n la lo̱w inɛ weakness dɛ nɛ mɔmɔ ya kulɛ lar ɔ. Kä weakness dɛ ɛn jɛ ɛn kualɛ lar ni jɛ nu, nä run. Gaat kɛ ni ti la gaat kɛ dap kɛ gaat nyiman ti kɔn mi yikɛ la wuni. Ba wee yɛn nɛmɛ ciɛ nä run bia naŋ duel. Kä gaat ti kɔn in yɛ dap ɛn gat nyimandiɛn. Ba nɛmɛ ba ŋurɛ ɛn wur kulɛ dap ni kɛ ba wä cɔl i̱ cɛ ɛ la bi gat nyimanda. Thaban in gua̱a̱th mi yɛn ɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi raan ɛ lään nä gɔaa kä bi raan ɛ bɛ la̱rä. Kɛ wɛy nan ŋäc yɛn nɛ gɔl nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa tamam. Mi wi̱i̱ ben ɛ luɛk luɛk. Ca i̱ bi luäŋ ɛ luɔc. Ɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔn jɛn gua̱a̱th in go̱o̱rä kä raan wä ca̱r thi̱n mi wi̱i̱ wä nööŋ la topic. Wä nööŋ ni jɛ nä kɛn jɛn wɛy in yɛ lat ni jɛ. Kä bikɛ yo̱o̱ go̱o̱r thi̱n. Ko gan nyimuɔɔr ɛn kɛn in tin tin.